Welcome, it's Honey for YouTube channel here. Pamene nyengo ya mvula yayambika mdziko muno, mwachizolowezi, anthu ayamba kuvutika kupeza chakudya chokwanira mmakomo mwawo, ndipo ena akugona ndi njala. Ambiri mwa iwowa akupulumukira mango komanso madeya, poti chimanga nacho chnakwera mtengo kwambiri. Pakadali pano thumba la chimanga lolemera makilogram 50 likugulisidwa pa mtengo wapakati pa 25,000 ndi 27,000 kwacha ku zigawo zapakati ndi kummwera, komanso 20,500 kwacha ku chigawo chakumpoto. Mitengo imeneyi ndiyakuti anthu ambiri mdziko muno sangakwanise popeza ndi wovutika, ndipo kusekedwa kwa nthambi ya ADMAC mu August chaka chino kuonjezera vutoli. Komiti yomwe imaona mmene anthu agweredwera mavuto mdziko muno ya Malawi Vulnerability Assessment Committee MVAC inalosera kuti anthu okwana 3.82 million omwe ndi 20% ya chiwerengero cha anthu mdziko muno, ndipo ali m'maboma 27 mwa maboma 28 akhala opanda chakudya chokwanira kuyambira mwezi wa Novemba mchaka cha 2022 mpaka Machi mchaka cha 2023. Naye kafukufuku wa bungwe la Catholic Commission for Justice and Peace CCJP yemwe chitika posachedwapa waonesa kuti ndizoonadi anthu ambiri mdziko muno akugonera mango. Kodi nanga mangowa akatha zikhala bwanji? Mayi wina yemwe alibe banja ali ndi ana atatu ndipo amakhalira kundilanda mu mzinda wa Blantyre, Trifonia Kabangwe, anati akugonera mango tsiku ndi tsiku popeza sangathe kugula thumba la chimanga. Iyeyo akuti amagwira maganyu omwe pa tsiku amatha kumpatsa ndalama zapakati pa 700 ndi 1,500 kwacha, ndipo ndalamayi sikwanira pa banja lake. Kotero iyeyo akuti amatenga mango awisi omwe amawawirisa ndipo akapsya madya pamodzi ndi ana akewa ndi kugona. Nthawi zina mayiyo akuti amatha kugula ufa uja wa mjombo wotchedwa Walkman omwe amaphika msima nthawi ya firikulo kumasana ndi kugonera chakudya chomwecho. Kwa iyeyo akuti sakukumbukira tsiku lomwe anadya chakudya chokwanira cha mamawa, masana ndi madzulo popeza amapeza mochepekedwa kwambiri. Mayi wina yemwe dzina lake ndi Sylvia Makina wa zaka 34 zakubadwa ndipo amakhalira kwa Beleu kuchikwawa akuti wakhala kudalira kudya madeya kuchoka mwezi wa Septemba mchaka cha 2022. Mayiyo ali ndi ana anayi ndipo sanakulole mokwanira kamba ka mphepo ya ana ndi gombe zomwe zinabweretsa madzi wosefukira kumeneko mwezi wa Januwale ndi Februwale mchaka cha 2022. Pakadali pano mayiwa akumayenda muzigayo momwe akumapempha madeya omwe akumadya ndi ana ake. Emmanuel Nkata yemwe ndi zaka 26 zakubadwa ndipo ali ndi zigayo patengani mboma la Msanje anati munyengo ngati inoyi zaka zonse anthu pamodzi ndi ziweto amakhala kulimbirana madeya, poti madeyawa amagwiritsidwa ntchito podyetsera ng'ombe komanso mbuzi. Koma kamba kakusowa ndi kudula kwa chimanga anthu ayambanso kudya madeyawa. Pakadali pano thumba la madeya lolemera makilogram 50 likugulisidwa pa mtengo wapakati wa 6,000 ndi 8,000 kwacha. Amali Mkunje omwe ndi zaka 32 zakubadwa wochoka ndera la mfumu Mponda kumangochi, nawo iwowa akuvutika kwambiri. Iwowa akuti nyengo ya mango iwathandiza kwambiri popeza amapeza chakudya tsiku ndi tsiku. Pa tsiku la chikondwerero cha mtundu wa chiyawo mdziko muno la chiwanja cha Hayawo chomwe chinachitika mwezi wa Oktoba mchaka cha 2022, amfumu Amponda anapempha mtsogoleri wa dziko lino Alazas Chakwera kunena kuti athandize anthu ambomali powapatsa chimanga chaulere popeza akugonera mango. Anthu ambiri mdziko muno akuvutika kwambiri ndipo amene achulidwawa ndi ochepa chabe. Nduna ya zaulimi Asam Kawale pa 24 Novemba mchaka cha 2022 anauza nyumba ya malamulo kunena kuti boma likutsekulanso misika ya ADMAC mdziko muno pa 1 Disemba mchaka cha 2022 ndi cholinga chakuti anthu apeze chimanga chomwe ndi chotsika mtengo. Akawale anati thumba lolemera makilogram 50
lidzagulitsidwa pa mtengo wa 15,000 kwacha. Komatu kufika sabata yathayi sizikudziwika ngati misika ya admaki inatsegulidwa mdziko muno. Mitengo ya chimanga yangokwerabe tsiku ndi tsiku, kuphatikizapo katundu wina wofunikira pamoyo wa munthu wa tsiku lililonse. A John Kapito, omwe ndi mkulu wa bungwe loyimira anthu ogula mdziko muno la Consumers Association of Malawi, kama anati kukwera kwa mitengo ya chimangaku kukukhudza ndi kupweteka anthu ambiri mdziko muno. Iwo anatinso monga mmene anduna ananenera m'mbuyomo, amayembekeza kuti boma litsekula misika ya admaki kuti mwina mitengo ya chimanga ndi kutsika mtengo, koma ayi ndithu izizi sizinachitike mpaka pano. Kotero iwowa akupempha boma kuti litero mwamsanga. Mkulu wa bungwe la CCJP Boniface Chibwana anati dziko lino lili pangozi kwambiri kumbali ya nkhani ya chakudya. Iwowa anavomera kuti bungwe lawo lachita kafukufuku yemwe uonesa kuti anthu ambiri akugonera mango mdziko muno, ndipo ngati boma lisachite changu pothana ndi vutoli, anthu ambiri afa ndi njala chaka chinochi. Iwowa analoza chala kutsekedwa kwa nthambi ya admaki kunena kuti ndikomwenso kwakulezera kukwera kwa mitengo ya chimanga, ndipo anapempha boma kuti litsekule nthambiyi ndi kuti pa msika pakhale chimanga chambiri kuti mwina mitengo ingatsikeko. Wofalitsa nkhani ku nthambi yoona ngozi zakugoma zizizi ya Department of Disaster Management Affairs DODMA achipililo Khamula anati ofisi yawo yayamba kupereka chakudya cha ulere kwa mabanja osowa pa 1 Novemba mchaka cha 2022. Iwo akuti nthambi yomwe ili pansi pa ofisi ya mtsogoleri wa dziko lino ndi nduna OPC yayamba ntchito yokupereka chakudyachi ku maboma a Zomba, Balaka, Chikwawa ndi Msanje. Usitawe nimenye jojo. Ai amwedi demon. Uzipadi. Kuboneka bwino bwana.
Uziyanga watutaira. Kwambiri.